Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Beim letschte Mol sin mer jo jetzt kurz vor der eener Eisetür stehe geblibb un heut lüfte mer das Geheimnis, was is hinner dieser ominösen Tür. Viel Spaß. Mir han jo jetzt beim letschte Mol do unne zuerscht de Bossgegner gemacht, das war so halwer Waschlappe, un dann han mer deno de eigentliche Bossgegner gemacht, der awwer kee Bossgegner is, der war schon relativ schwer. Un jetzt sin mer hier an die Tür komm, an die ominöse Tür, wo jetzt erschtens mol iwwerhaupt net bekannt is, ob se iwwerhaupt ufgeht. Un zwotens, was sich do hinne dran verbirgt. Awwer mir werre das jetzt rausfinne. Aha, sie is net abgeschloss, das is schon mol gut. Un direkt de Gegner do. Awwer es sieht jetzt, ah doch, do geht's rechts aa nochmol rin. Ich wollt grad schon sage, sieht jetzt net so aus, als gängst du jetzt vorwärts, awwer. Okay. Nee. Was geht mit dir ab? Ich han jo dene Dege uf Level 10 ufgerüstet. Das macht sich, find ich, schon bemerkbar. Was geht do ab? Sprungangriff, jo, ich weiß net. Kenne mer schon mache, awwer is das nedig? Ich weiß net. Was ich jetzt, awwer, ah, guck mol, do is e Leiter. Eieieiei, guck mol do, do is alles voll von dene. Un do hinne is noch so e Keuleschwinger. Ja, es gibt aa e bees Geschicht. Awwer bin ich hier jetzt nie irgendwie mol hochgang? Es, wahrscheinlich halt net, ne? Weil do hinne is ja noch das Item. Hä? Was war denn jetzt? Alter schimmernder Lebensstein un e grüni Blüt. Naja, gut. Ja gut, dann scheine mer do owwe weitermache zu müsse. Un do is direkt wieder Highlife in Dose, ne? Kennt mer mit dene net irgendwie verhandle, dass die do zu mir komme, statt dass ich rin zu dene komme? Irgendwie, kä Ahnung, dass mer jetzt sage, det, pass uff, ich schenk dir e Pfeil un dodevor schenkst du mir dei Aufmerksamkeit. Aua. Ja, is schon mol gar net so schlecht. So, wo is de nächste Held? Kawusch. So, komm du her. Dass er awwer ach immer noch e Schlag hinnerher macht, ne? Der is halt schon, der will's halt wisse, ne? So, jetzt komme mer hier zum Keuleschwinger. Das misst jo eigentlich machbar sin. Die, oh. Alter, ich han jetzt gedacht, der haut jetzt vielleicht, haut der die Brick kaputt? Der haut jetzt net die Brick kaputt, oder? Ach, hätt ich das frieher gewusst. Visionen zerstören Ring. Aha. Ja gut, runnerspringe wollt ich do jetzt eigentlich net. Ja, un jetzt is er abgehaut, oder was? Do hätt mer doch drüber springe kenne. Gut, e bissje nervig is es schon, dass du jetzt immer hupse musst. Awwer von dem Ring, wo soll denn der sin? Unne in de Lava oder was, hä? Mer soll er grad selber hole gehe. So, ah ja, do is er doch. Komm, do bin ich. Jawohl. Nein! Ja, ich wollt grad zurickspringe. Glick gehat. Der wollt mer grad schon wieder een uff de Deez haue, awwer ich war zu schnell fer, ne? Versucht Köder. Ja. Was mach ich denn jetzt? Die Dier do uff, hä? Aha. Okay. Macht er die Dier zu, ich wollt die Nachricht lese, ne? Lügner voraus. Was liet der? Wahrscheinlich saat er, wenn du do rin stechst, also den Stää do drin machst, dann wärst du unsterblich. Och, kä Ahnung. Ich mein, mir hon jo e paar von dene Dinger. Ich denk mer dann immer, bevor du was verpasse duscht. Jetzt werdst du nur hell, oder was? Aha. Okay. Leiter. Wohin führt uns die Leiter? Aha. Aha. Zum Bossgegner. Aha. So sieht's nämlich aus. Was geht do ab? Ja, na gut. Aha, jetzt komm ich do nimmi hoch. Ich hab gedacht, das wär e Ramp. Eieieiei. Wie ärgerlich. Ach, do is aa so e Nevelding. Oh. In Bewegung bleiben? Nö. Ja. Hoscht recht. Von Klo, ach, von Fenn, ne? Müsse mir vielleicht zudem, wenn mir so menschlich sin? Das würd ich jetzt eigentlich echt gern mol ausprobiere, weil er ja am Anfang irgendwie gesagt hat, oh, Untote, Untote. Do han ich mir nämlich jetzt gedacht, wenn ich jetzt so Ding do nemme, ich han jo genug, dann bin ich jo nimmi untot. Sondern dann bin ich jo wieder quicklebendig, ne? Was muss ich, zeig ich das jetzt gleich? So, jetzt zieh ich direkt wieder ganz knackig aus. Ach nee, jetzt setz dich doch bitte emol kurz ans Lagerfeuer, dass du mol die Energie uffülle kannst und so. Danke. Wenn mir jetzt eh schon so unnötig do runner gehupst sin, kenne mir uns do wieder hochwackele. Was koschten aktuell so eigentlich so Seelche bei uns, also levelmäßig? Einfach so. Is das jetzt gut oder schlecht gewes? Aha. Ich bin gar nimmi untot. Ich bin doch jetzt wieder knackig. Wow. Oh. Ja. Alle hopp dann. Wenn du uns Ring devor gebst, mache mir alles. Eid geleistet. Hoscht du jetzt noch Ring für mich im Angebot? Siegel des Glockenhüters. Eieiei. Hoscht du noch was für mich? Stücke. Er is schon e bissel bekloppt, oder? So ganz klor is der mir net. Ja, gut, mir han jetzt wenig Option. Mir müsse jetzt durch die Nebelwand gehe. Hoffentlich kommt kee Endgegner. Do han ich jetzt grad gar kee Luscht druff. Eieiei, was bist denn du für einer? Naja, gut. Aha. Ja gut, war... Jo, weiß ich net, jetzt geht's noch, ne? Was bist du für einer? Der sieht aber aa aus, als tät der net so viel Spaß verstehe, oder? Wow, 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 is denn da e Haufe Leit? Eieiei. Is e Haufe Spaß. Guck mol, treffe mer den so? Wahrscheinlich geht's genau dran vorbei, ne? Ah jo, natürlich. Ja, die müsse mer ja schon kaputt kloppe, oder? Wie is das? Der sieht halt aa so aus, als tät der kee Spaß verstehe, der Gandalf, du. Ja, wie willst denn jetzt? Links, rechts? Pass uff, mir wär's am liebschte, wenn du mir de Rücke zudrehst. Warum dun die so komisch schimmere? Na gut, war Waschlappe. Ich hatt jetzt irgendwie schon so e bissje roschtige Unnerhose, aber dann hat er irgendwie, so arisch war er net, ne? Aha. Ja, hopp dann. Kommt der nächste angehupst. Sehr gut. Is das, do hinne is wieder e großer, ne? Glockenhüterbogen, hallo? Nemme mer. Nemme mer alles. Ja. Der hat aber bees Gerät in der Hand, ne? Uiuiui. Ich wollt grad sagen, er kann aber net damit umgehe und da hat er aber doch eigentlich gar kee so schlechter Move gemacht. Aber er is jetzt natürlich tot. So, jetzt hammer do zwee Türe. Mit ner Leiter is äni. Gegenstand links. Ah, tatsächlich, do is e Gegenstand. Einfaltspinselgewürz. Das hammer natürlich gebraucht, ne? Aha, do is Dings und do is a Dings. Wahrscheinlich is der Hebel für die Glock zu läute. Was gibt's do owwe? Ah, do komme mer uffs Ding druff. Alle hopp dann. So viel Dinger wie do sin, ne? Do weiß mer gar nimmi, was mer sahn soll. Also, dann tun mer jetzt erscht mol de Hebel ziehe, dann werre wahrscheinlich die Glocke läute. Jo, zack. Düdüm, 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 düdüm. Ja gut, die Frage is, kommt do jetzt, passiert do jetzt was, wenn ich die Glocke läute, oder is do jetzt einfach wie immer? Oh. Oh. Irgendwas heerscht do doch. Was geht mit dir ab? Heerscht du jetzt uff zu schieße? Ich glaab, es hackt. Oh. Nee, nee, nee. Sehr gut. Ja, aber was macht denn jetzt so? Es hört sich an wie Flamme oder so, oder? Es geht do hinne was ab. Ja, es kommt von der Seit irgendwie. Aber wirklich was heere oder siehe dun ich do jetzt net, ne? Ja gut, mir gehn mol 's Treppche hoch, also die Leiter uffs Dach und dann gucke mer mol, was dort abgeht. Kann ja net mehr wie nix sin. Vielleicht kommt dort owwe dann ach irgendwie e Bossgegner. Hurra für Flügel, jo, naja. Jetzt müsst mer do hier quasi überall links, rechts gucke, ne? Weil do kennt jetzt überall was sin, ne? Guck mol, zum Beispiel do unne is schon mol e Item, ne? Die Quanz, naja. Das Item hier, das schnappe mer uns schon emol. Einfaltspinselgewürz. Ja, das hat sich gelohnt. Weil das brauche mer. Das is e extrem wichtiges Gewürz. Ohne das Gewürz kenne mer quasi net richtig überlebe. Ich weiß nur noch leider noch net so genau, für was es do is. Ah jo. Also, das kriegst du jetzt zurück, das sag ich dir. Alter! Das war jetzt net so clever gewes, glaub ich, ne? Gut, mir han uns hier unne an das Ding gehockt, das heißt, mir kommen hier relativ schnell wieder hoch, dann müsse mer halt die zwei noch platt mache. Ich muss jetzt aber fairerweise sagen, wie mach ich denn das jetzt am geschicktesten? Ich glaub, am beschte wär's noch. Oh nee, do war schon net. Am beschte wär's, glaub ich, wenn mer hingeht, däte. Und däte die kleine Hutzekrutze mit ihre Böge selbst mit dem Boge bekämpfe. Einfach vor dem Hintergrund, dann wäre se weg und ich kennt gege den annere kämpfe, ne, mit seinem Riesegerät. Da is halt schon, sag mer, wohl net so viel Platz, glaub ich. Also, guck mol, der annere do hinne, der is jetzt ach irgendwie weg, ne? Bimmle mer nochmol 's Gleckche? Müsse mer die Glock nochmol bimmle? Kee Ahnung. Dann gehn mer nochmol do hoch. Ich würd sage, mir gehn hin und schieße den mo mit Pfeil und Boge fort. So, do owe war ja ach so hell. Der is jetzt aber ach weg, ne? Is irgendwie schon komisch, find ich. Warum sind die alle gar weg jetzt? Hat das e Grund? Alter! Wie is denn der do hochkomm? Ach, do is Leiter. Alter. Wenn ich das gewusst hätt, wär ich über die Leiter quasi abgehaue, ne? Uiuiui. Eieiei. Der hat aber ach e Reichweite mit seinem Gerät, du, ne? Nee, jetzt pass mol uff, spring mol weg, du. Geh mol do runner, versteck dich do mol hinterm Ding und dann, genau, nemm mir mol Schlabbertränkche, dann kann der anner do runnerkomme, dann geh mir hoch. Spiel mir Rundlauf, do kenne mir nix. So, jetzt do owe kann ich mich treffe mit deinem Schwertche, komm. Ja, jetzt trau ich dich wieder net. Weil ich de, oh fuck, weil ich de Uphill-Bonus hab. Ja, ich glaub, es war anner Spiel, ne? Wenn ich net treffe, dann tut der schon aach zittere, ne? Aber das Problem is, der hat meistens de Schild am Start. Und dann zieh ich ihm net so viel ab. Ja, is ja immer jetzt, is ja schon wieder genau ringeloff, der arm Bub. So, jetzt wär die Frage, was mache mer mit de unne dene zwee? Sehr gut. Was is mit dem anner? Ah. Sehr gut. Einwandfrei. Hervorragend. Was hat er falle geloss? Roschtig Münz. Alles klar. Ah, was hammer do noch? Item. Und zwar. Für was is denn das gut? Das is irgendwie. Do hab ich jetzt so viel von dene Dinger jetzt ingesammelt schon wieder. Einfaltspinsel. Ich wüsst net mol, wie sowas aussiehe soll. Dämmerkraut, Kraut, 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 Kraut. Kraut, nee. Rötlich, nö, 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 nö. Kleini Orange, Hexeur, Hexerei-Urne. Ja gut, das is eigentlich aa net so schlecht, ne? Explodiert mit Finsternisschade, irgendwie so e bissje Harz am Start. Das sieht eher aus wie, naja gut. Ah, hier, das is ja das. Senkt benötigte Intelligenz eines Zaubers um 1. Aber brauch ich das? Also ich wüsst jetzt grad net unbedingt für was. Ich mein, wenn ich zaubere wolle würd, aber ich zauber ja eigentlich nie. Ja, es geht do ab. Was hammer do? Selbstverbrennung. Okay, das wolle mer, oder was? Selbst uns verbrenne. Ich könnt mer Schöneres vorstelle. Triklops Schlangenpastillen. Das hört sich aa so e bissje komisch an. Es hört sich fascht so an wie, ja. Es hört sich irgendwie fascht so an, als wär's so irgendwie so potenzsteigernde Pille oder so, ne? Ja, jetzt super, jetzt bin ich im Eiseschloss. Aha, do war tatsächlich, hat's mol ausnahmsweise gestimmt, ne? Selten genug kommt's vor, aber in, oh, zwee Stick in dem Fall. Wahrscheinlich is eene Fall. Oder beide. Was hammer do? Großschwert des schwarzen Ritters. Brauche mer net. Und Schutzglocke, großer Geistbaumschild. Alla hopp. So. Wenn mer jetzt hier runnerhupse. Do komme mer do runner. Ah, pass uff. Ah, ja. Ah, okay. Hatt ich die Truh do hinne net uffgemacht? Ach nee, ich hatt gesagt, komm, ich geh zuerscht zum Leuchtfeuer und jo, natürlich. Donnerquarzring, plus 1, was macht denn der für scheene Sache? Flammenquarzring, is klar. Ah, hier. Erhöht Blitzabwehr. Ja, ich weiß net. Blitzabwehr, jo, aber nee, normal brauche mer das hier net, oder? Gut, also an für sich tät ich jetzt Folgendes sage. Mir geht do die Leiter runner. Zack. Dann, Vorsicht, wie war denn das hier? Genau, do war hier die Tür, do war do aber irgendwie Gegner, oder? Nee, die Gegner war do drin, ne? Ja, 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 ja. Guck, do steht er. Ja gut, jetzt kennt ich quasi hier das Ding. Bringt uns das was? Oder? Aha. Au, oh, fuck. Also es war jetzt gar net so verkehrt, ne? Kann ich das Ding nochmol irgendwie hochhole? So? Jetzt kann der wieder nuff. Do wär do schon mol e paar Gegner weg. Ja. Alter, es reicht jetzt aa noch emol. Gut, er werd wahrscheinlich, do werd ich wahrscheinlich 80 Pfeile brauche, bis der mol saat, gut, dann losse mer's. Ne, jetzt haut er schon wieder ab, ne? Ja. Ja, so treffe mer den jo im Lewe net. Ja, so kennt's besser gehe. Zack, vorbei. Oh, zwee Stick so schnell hinterenanner. Wie macht denn das so der Schnellfeuerboge? Wo is er jetzt? Der kommt jetzt awwer net irgendwie runner oder so, ne? Der is schun noch do owwe. Ja, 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 ja. Nein! Ach, bleib doch stehe. Gut. Hat der net irgendwie wolle schieße? Wo spaziert er dann jetzt wieder rum? Ah, do hinne. Der misst halt schun vorne uff die Eck komme, dass ich net treffe, ne? Ah ja, do is er doch. Sehr, Alter, bleib doch jetzt mol stehe. Ich will mich doch nur kurz mit dir unnerhalle. So, ich schick dir de Brief, schick ich dir quasi mit dem Pfeil hoch. Do kannsch ne ausrolle un kannsch ne lese. Genau, pass uff. Zack, so, hoscht de nächschte. So, wart, noch e Botschaft hab ich fer dich. Dann sin mer durch. Ei. Ich geh davon aus, so werd's an de Ding hänge bleiwe, ne? Nee, doch net. Ah, gut, dann halt net. Solle mer den jetzt mache? So von hinne? Wenn er das geht? Eieiei, do han ich net damit gerechnet, dass die annere jetzt ach alle gar komme. Awwer is eigentlich ganz logisch, ne? Du mischt e bissje schneller deine scheiß Schlabbertrank nemme. Ich will's dir nur mol gsaat han. Nee, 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 nee. Nein! Ach nee, jetzt bin ich schun wieder an dem Leuchtfeuer, wo ich net hochkomme, gell? Das war jetzt net so clever. Ich han irgendwie gedacht, also ich hatt e kleiner Denkfehler. Im erschte Moment han ich gedacht, ach geil, die Brück is jetzt wieder ganz. Un im nächschte Moment han ich gedacht, komm, dene kann ich mache, die annere komme dort jo net anne. Awwer das war natürlich saudumm. Es kennt natürlich sin, wissen er, was mer amo ausprobiere kennt? Ach jo, do war die grün Leischt wieder leer. Oh. Alter. Wo kommt denn eigentlich das Geschieße do her? War do noch so einer? War do drei Stick? Wie is denn das jetzt passiert? Hatt ich so viel Energie verlor? Das hab ich gar net mitgekriegt. Der hat mich schun nur zweemol getroff. Wie viel ziehen die mir ab? Das kann jo wohl net sin. Wart. Ja gut, jetzt sin die Seele halt natürlich schun wieder weg, is mir schun wieder klar. Wie viel gewwe die so? 605. Das is awwer aa viel, oder? Weil... Ah ja, gut, die... Alter, wo kommst du dann jetzt her? Die ganz Zeit hab ich do nix mit dem am Hut un jetzt kommt do so roter Zappelphilipp an. So war das jetzt net geplant. Wenn die mich wenigstens mol wegspringe losse däte, ne? So, jetzt awwer. Nee, jetzt pass uff. Hat der sich jetzt ach geheilt? Also, das is jetzt schun wieder unfair. Das solle sich doch mol entscheide, net drei uff eene gehe. Warum hab ich denn jetzt wieder so wenig Energie? Das is doch net normal. Komm du her jetzt. Hol der dei Schlee ab. Das war die falsch Richtung. Alter, der macht jo schun aa Schade, so is net, ne? Am liebschte hätt ich dir ne kleine Hutzegrutze dumme weg, dass der mich mit seine Pfeile net nervt. Der hat awwer schun irgendwie oft so, wie soll ich denn sage, in die falsch Richtung geschlaa, ne? So richtig gut war der jetzt aa noch wieder net. Also wenn er getroff hat, war er natürlich schon, aber so jetzt irgendwie. Kann ich. Jo, naja, gut. Is ja auch egal. Ja, aber irgendwie großartig was verlor, dass ich irgendwie da ne Gegenstand oder was kriege, war da jetzt aa net, oder wie, hä? Oder han ich das jetzt net mitkriegt? Oder war's das noch net? Und da kommt nochmal einer oder, keine Ahnung, sei Bruder, der mir Zielwasser gesoff hat. Also, was ich jetzt auf jeden Fall ausprobiere wollt, is Folgendes. Ich könnt jetzt mo hingehe und sahn, ich zieh mo den eine Ring do an, de Glockering. Hier dene. Und wenn ich dene Ring anhab, dann kennt ich mo die Glock bimmele. Wart, ich war ja richtig. Düdüm. Jetzt bimmelt do owwe die Glock. Aber jetzt irgendwie helfe oder so, tut mir das jetzt irgendwie net, ne? Also is jetzt net irgendwie, keine Ahnung, dass do e Tor ufgehe wird oder e Tür oder irgendwas, nix, ne? Aber ja, hopp, dann kenne mer de Ring aa wieder ausziehe, oder? Nemme mer wieder unsere Cholesterinring, dene grüne. Dass die Ausdauerregeneration verbessert wird. So, dann müsst mer mal gucke, das bleibt do jetzt nur die zwee Zwerge übrig oder is der Große aa noch do? Nee, das sind jetzt nur die zwee Zwerge, ne? Och jo. Losse mer grad do links leie, oder? Dann gehn mer do runner. Do soll es grad fortbleibe. So, do war jetzt, glaub ich, irgendwo so, war do aa noch e Gegner? Nee, okay. So, aber do war jetzt irgendwo, war doch e Leiter, oder? Ah, zack. Gut. Jetzt müsse mer nur noch mal kurz überlege, was mer alles mache müsse oder wollte. So. Ja, so, zack. Das mache mer runner. Dann versteckle mer uns. Dann sieht uns jo de Bogeflitzemann net. De Flitzebogemann net. So, der is jetzt natürlich net so weit weg. Vielleicht mache mer danach mit dem Boge mehr Schade. Mir han natürlich aa weniger Reaktionszeit. Ne, bleib, bleib, steh, bleib, stopp, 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 stopp. Gut. Gut. Wo bische? Nein! Guck der das doch mo an, das is doch nicht normal. Guck mo, wo der Pfeil steckt. Das, ach, ich kann mer net helfe, aber das muss ich doch e bissje annerscht implementiere. Gut, das war's. Jetzt kennt mer das Gerät theoretisch wieder retour mache, oder? Weil theoretisch is es doch für uns eigentlich besser, wenn mer die Plattform han, wo mer komplett durchgeh könne ohne Feuer, oder? Oder komme mer dann hin uff die Plattform net druff irgendwie? Das könnt jo aa sin, ne? Is do, ach, guck mo, das is aa noch e Trepp für runner zu gehe, das is doch nett. Ah, jo, do hinne flitzt wieder das Ding weg. Aua! Mensch, Mensch, ich hätt den jetzt gesieh, du, hä? Nein! Fuck! Nee! Jawoll! Trottel! Ja, froht nur, wer der größere Trottel is, ne? Ich, der die Falle ausgelöst hat. Heert die ja irgendwann nochmal uff, oder is das jetzt für de Rescht von meinem Lewe so? Mir wär's schon ganz recht, wenn's irgendwann nochmal uffheere tät, ne? Das Ding is folgendes. Ich hab jetzt halt so das Gefühl, als würde das hier net so clever sin insgesamt. Ja, nee. Das kann ich knicke, do fehlt uns noch de passende Ring davor, ne? Ja, is shit jetzt. Das is jetzt wirklich shit. Ah, och, was denn jetzt? Ich hatt volle Energie. Och, hör doch uff. Und das Schlimme is, ich muss jetzt wieder... Ich muss wirklich mo wieder an das annere Leuchtfeuer gehe. Sonst muss ich immer owwe diesen Ring mache, also den Rundlauf quasi. Oh, schon jetzt aber auf dich gar kee Luscht. Kommt jetzt wieder der rote Held oder bleibt der jetzt fort? Ja gut, muss ma schon uffpasse, die hon ja ach Flitzeboge am Start, die könnte mich hier durchaus ach noch treffe. Mach es aber net. Gut. Dann, zack, vorbei. Zack, vorbei. So. Wie war das jetzt? Dann sin mer hier. Vorne rechts abgebo. Ich mein, jo, das is ach jetzt, also es geht schon, ne? Aber es is irgendwie ach, find ich, net so geil. Gut, an der Stell bringt's uns halt weniger, ne? Mir kenne jetzt hier de Kollege runner schubse quasi. Dann wär der schon mo weg. Aber das Ding is, ich muss dene do vorher wegmache, sonst geht der mir do die ganze Weg nochher auf de Sack, ne? Alter, hopp, komm. Nein, bleib doch bitte stehe. Danke. Nein. Wie grad. Bleib bitte stehen jetzt. Wow, das war knapp. Ach, so hatt ich gedacht, der trifft mich, aber er is ach am Stee hänge geblieb, ne? Wo is er denn jetzt? Ah ja. Guten Tag. Zwar nur am Arm getroff, aber hat gereicht. Was geht mit dir ab? Ach, ich liebe es, wenn ein Plan funktioniert. So, das heißt, mir müssen jetzt schon irgendwie gucke, dass mer nochmal an unsere Shit drankomme. Punkt eins. Punkt zwei. Ach komm. Das is geil. Der Trottel is genau in die Lavabrute ringefahr. Das heißt, das kennt ich ja dann. Nee, jetzt. Ach, wo bleibt der dann jetzt wieder hänge? Heb doch bitte emol dei Bei hoch, wenn irgendwas im Weg is. Kriege mer... Nein! So, die Frage is, kriege mer das so hin? Nein. Alter, guckt euch das doch bitte mal an. Das is doch nicht normal. Das zieht aber jetzt gar net so viel ab, ne? Wissen ihr, was ach geil wäre? Das wäre so Giftpfeile. Dass mer quasi sahn kennt, ich schieße drei, vier, fünf Pfeile auf den und dann kriegt er se erscht mal automatisch abgezogen. Durch die Gift, also durchs Gift im Giftpfeil, ne? Ich muss jetzt natürlich wieder sahn. Nein, nein, nein! Och, du bisch aber ach so saudumm, ey. Irgendwie, ich müsst irgendwie mo alles durchgucke und müsst mo so die dümmsten Tode sammle von mir. Do käme einige zusamme. Ach, ihr Leit. Das is aber ach ärgerlich jetzt, ne? Wartet mo. So, jetzt sin mer wieder am Start. Ach, der kommt aber schnell angeloff. Und ich ha noch de Boge in der Hand. Ach komm, loss en links leie. Was soll's. Jetzt bisch du jo als widder do. Ah. Wow. Shit. Sin do jetzt drei von dene kleine Viecher? Ja, es wär irgendwie schon cleverer, wenn ich zuerscht dene Große kaputt mache, bevor ich die Kleine mache, ne? Die ziehen awwer ach episch viel ab, die kleine Viecher, oder? Han ich das nur im Gefühl? Also, is das so oder bilde ich mir das ein? Ich würd ne jo schon gern mache, so is net, ne? Awwer der is halt, oh, der is halt schon, grad mit dene kleine Viecher do, is es halt schon scheiße irgendwie. Sehr gut. Sehr gut. Ja, das wird scheiße jetzt wieder. Das wird wieder scheiße. Puh, Glick gehat. Das kennt mer do quasi Nachlauf spiele. Gut. Sehr gut. So, wo is jetzt de anner Held? Jetzt kenne mir uns nochmol unnerhalle. Komm, am beschte wär's, ich würd nochmol Schlabbertränkche mir nemme. Sehr gut, so, der kann jetzt möglicherweise aa gemacht. Awwer es wär dann jo egal. Aha. Ah jo, hat er eener genomm. Awwer so richtig gut is er net eigentlich, oder? In Irrkriegerrüstung. Was is das für e Gerät? Wahrscheinlich hier sowas. Du misst jetzt eigentlich, das Neueste misst jetzt irgendwie owwe sin, ne? Weil du musst jetzt hier irgendwie alles, wart, hier, alles durchgucke. Die is awwer scheiße schwer, oder? Mensch, das nur. Oh, komm. Eigentlich bin ich mit meine Sache, ach wenn's die Luschkopp-Sache vom Anfang sin, bin ich eigentlich ganz zufriede. Is jetzt natürlich schon wieder scheiße. Ich geh jetzt zu dem annere Leuchtfeuer, das do hat kee Wert. Weil do muss ich immer do owwe durch un dann entweder muss ich durchrenne un Glick han. Is Variante 1. Un die Variante 2 wär, do kommt wieder de rote Meister. Un für mich bedeutet das, de Ehrgeiz wird geweckt, den kaputt zu mache. Obwohl er mir eigentlich net viel gewwe tut, muss ich sage. Un do hon ich dann am End wieder kee Schlabbertränkcher mehr. Is halt aa scheiße. Jetzt misst mer halt nur gucke, wie mer die Geschicht hinkriege. Dass vielleicht der eene Hitzeblitz do drin, de Keuleschwinger, dass der vielleicht grad käm un sei Kollege fortlosse tät. Jetzt mo halt, jetzt mo. Wo kommst du dann jetzt eigentlich her? Also ewe war ich doch, do war doch keener, wie ich do ewe rauskomm bin, oder wo kam der jetzt her? Wieder. Scheißdreck do. Puh. Alter, ich kann eich sage, ey, uff dene. Gut. Uff dene Stege dort zu laafe, das is total scheiße, ey. Do bisch ruckzuck runnergeflutscht. So, wie war das? War mir do schon am Leuchtfeuer? Jo, ne? Ja, das is schon besser, wenn mer das nemme. Glaub ich. Das is schon besser. Ach, jetzt war er. Ich schon grad gedacht, nee, ich pack's vielleicht noch, aber ich han's jetzt natürlich net gepackt. Is ja aber ach egal. Dann hupse mer. Jo, das mit dem Wegspringe. Ich versteh das nicht, wo der herkommt. Sehr gut. So. Ich frag mich halt jetzt grad so e bissje, lohnt sich das jetzt quasi? Ja, do hinne das Zeich krieg ich jetzt ja ach nimmi, ne? Scheiße. Ja, nee. Schießt der auf uns do unne? Ja, ja, jetzt hat er, ja, ja. Jetzt hat er Gas gebt, ne? Gut, mer kennt natürlich, wenn mer hier durch die Wasserpfütz geht, dann könnt mer vielleicht do unne drüber renne, ne? Das könnt gehe. Ach, das war jetzt wieder dumm von mir. Naja, is egal. Weil cleverer wär's, glaub ich, gewes, wenn ich zuerst de Schildkrötemeister angeschoss hätt mit nem Pfeil. Er hat jo de Hebel schon gezoge gehat, ne? Aber er hat's dann einfach net durchgezoge. Der Kollege, du, der geht mir aber echt uff de Sack mit seinem Bowe. Ja, der hat halt aa die Probleme mit der Hitbox von der Trepp, du. Ja, so, stopp. Ja, gut, noch einer. Gut, und noch einer. Nein! Jetzt is er sich grad wegbeweht. Bleib schee stehe, mein Lieber. So. Okay, do hatte mer ja ufgeräumt, genau. Zack, dann hole mer das Ding wieder hoch. Dann rüste mer de Boge aus. Schieße uf de Kolleg do druff. Der geht jetzt do rüber. Das kann ich nutze. Ach, der hätt doch jetzt kenne. Jetzt war er wieder zu langsam. Ach, schad. Der Plan, der war so geil ausgeklügelt, ne? Na, bleib stehen jetzt. So. So kann ich jetzt rübergehe. Genau. Ne, jetzt fängt er an zu renne, der Depp. Ach, du bisch doch e Arsch. Ja, is schon klar. Aber do müsse mer jetzt durch, ihr Leit. Sehr gut. Do muschte mer jetzt durch, weil ich muss zuerscht Schlabbertränkche nemme. Ach, bitte geh, du doch bitte das Schwert doppelhändig nemme. Wenn alles uf einem Knöppche is, ich versteh das gar net. Irgendwie, kä Ahnung, also ich mein, die müsse das Spiel doch aach mo, also wenn se das jetzt so implementiert und dass mer's halt zum Beispiel auch auf'm PC spiele kann, da müsse die doch irgendwann mo gesagt han, okay, mir probiere jetzt hier zumindestens mo die Steuerung aus. Jetzt kann er uf emol durch de Pfeiler durchschieße. Do kennt ich schon wieder einer zu viel kriegen jetzt. Und er is halt ach so ewig weit weg. Und du machsch, ajo, und du machsch halt ach gar kee Schade. Bleibt der hänge an de Trepp? Nein. Shit. Ewe is er aber hänge geblieb, oder? Bleibt er von hier hänge? Ja. Treffe mir den von hier? Ja, e bissje hoch kenn ich gehe, vielleicht so. Noch e bissje. Ach, ich versteh das net. Ich mein, jetzt guckt euch das doch mo an. Do is e halber Meter Platz dazwische. Es is halt langwierig Geschicht, awwer ansonschte dut er mer echt uff de Keks gehe do unne. Mit seim Flitzebowe. Schun awwer ach gar nimmi so viel Pfeile, ne? Also ich mischt do unbedingt noch emol demnächscht Pfeile kaafe. Weil mir is das echt äfach zu gefährlich mit diesen Lavaströme do unne. Nochher dun ich dann beim Angreife widder in de Lavastrom ringerode un dann hab ich widder de Spaß. Das is mir echt zu gefährlich. Jetzt hätte mer noch eh so Wasserkrug, ne? Den mer theoretisch ausprobiere könnte. Gut. Sehr gut. Sehr, sehr gut. So, jetzt wär do hinne noch ääner. Do kenne mer drüwwer gehe. Nein! Was e Glick allewei, hä? Dass do hätt ach kenne in die Buchs gehe. Do hab ich jetzt nicht damit gerechnet. Ich han gedacht, naja, komm, uff dem Steg, das is jo ganz gut, awwer dass das Ding do jetzt runnergeht, jetzt han ich jo Schiss, uffs nächschte zu gehe. Alter. Ich weeß jetzt net, weescht, mer kennt halt ausprobiere zu sahn. Awwer das heert ach nicht mehr uff, ne? Weil ewe, das hot mich jo quasi instant umgebrung. Ich bräucht halt irgendwie so e Ring, der mich gege Lavaschade immun macht. Wenn ich wüsst, was do hinne in der Truh is, ob sich das lohnt. Awwer bis ich dort bin, bin ich halt dreimol dot. Ich glaab, es wär halt vielleicht wirklich besser, wenn mer zuerscht mol hier owwe lang gehe. Den annere Bogemeister do kaputt mache vielleicht. Wow! Ach, muss das dann jetzt widder sin? Irgendwas is doch jetzt widder umgekippt, oder? Jo, ääner is in den Abgrund gefall. Ah, das war de Bogemeister. Sehr gut. Insgeheim war das mei Hoffnung, awwer ich konnt mer jetzt natürlich net erhoffe, dass das wirklich jetzt so gut funktioniert. Weil ich hab eigentlich damit gerechnet, dass ich gleich Mitteabgang mache oder dass es überhaupt net runnergeht. Okay. Gut. Dann hier hinne gibt's jetzt so viel awwer net, oder? Also do kommt zwar Feuer raus, awwer do leit jetzt kee Item un nix. Nee. Ach, wo kommst du dann her? Bisch ach do vorne durchs Feuer geloff, ne? Das war Glick, ne? Wenn er mer dene ääne Hieb noch gebb hätt, wär's widder rum gewes. So, ah ja, do müsse mer jetzt uffpasse. Was meene, hommer hier Bossgegner am Start oder is das eher e neues Gebiet sozusagen? Och, hoffentlich is es kee Bossgegner. Das wär jetzt widder e Assi-Stell für e Bossgegner. Weil, wenn ich das jetzt mol iwwerlehe, ne, do unne is es Bonfire, das heißt, du musst den ganze Weg do her mache. Das wär schon widder assi irgendwie, find ich. Also ich find das echt assi. Awwer wahrscheinlich schon, ne? De letschte is jetzt ach schon widder. Ah, ne, guck. Gott sei Dank. Das riecht ach widder so no Fall, als wär do jetzt links oder rechts ääner, der mir direkt de Hieb gibt. Na, kommt do ääner? Ah, jo, Honig, war do ääner. Dass se mir awwer ach immer noch e Hieb mitgewwe. Jedes Mo. So. Die Trepp is stabil, oder? Jo, die is stabil. Gut. Was sin das für komische Kette? Was? Wo kommst du dann jetzt widder her? Warum braucht denn der jetzt drei Schläge? Der davor hat nur zwee gebraucht. Do fährt jetzt net awwer irgendwie e Podest hoch oder so, ne? Schad. E Bonfire wär nochmol geil. Ah, im enge Gang. Es is awwer ach wie, und täglich grüßt das Murmeltier, jetzt krieg ich awwer zwee Stick. So. Is do de Abgrund, Samu? Ah, nee. Sieht eher aus wie Guillotine oder wie man das ausspricht. Ja, als würden se mich gleich köpfe wolle. Wahrscheinlich is es ach so gedacht, die tut wahrscheinlich gleich wieder runnerschnarre, hä? Guck, die is schon scharf uff der Seit, ne? Ja gut, noch is se owwe. Ajo. Der steht aber ach saubleed um die Eck, oder? Sehr gut. Sehr gut. Jetzt krieg ich zwei. Wenn mer's so macht, sin se eigentlich ganz in Ordnung, ne? Aber, ach, shit. Was machst du? Machst das Ding wieder hoch, hä? Jo, na gut. Gut, was mer uff jede Fall hier schon mol mache könne, wär annerer Ring. Und zwar, ich würd dann de Gefallene bringe mehr Dingsbums, würd ich mol wegmache für de erhöht Feuerabwehrschade. Dingsbums. Finsternis, Blitz, Feuer. Ich hatt aber irgendwie das Gefühl, als würd das jetzt doch net so viel bringe, wie ich das gern hätt. So, jetzt müsse mer uns mol kurz orientiere. Do hat jetzt gestanne, links wär Leuchtfeuer, sieh ich natürlich keens. Noch e bissje geht, ne? Ich würd gern diese Feuersbrunst irgendwie ausschalte. Das muss ja irgendwie gehe. Aber zwische, also in der Eck müsst ich jo stehe bleibe kenne, oder? Also die stun jo quasi 90 Grad Winkel immer, wenn ich dann so im 45 Grad Winkel, das müsst doch irgendwie gehe, oder? Wow. Do sin ach überall Stachle an de Wänd, das macht's jo ach net besser, ne? Das Item loss ich vorerscht mol liege. Na. Also mir gehn jetzt mol hier owwe die Trepp hoch und hoffe, dass dort Leuchtfeuer is und mir net wieder beschiss wor sin. Ach du Saso, Scheißding. Ne, warte. Bitte lies doch einfach die Nachricht. Lügner, okay. Angreifen, ja. Die mache aber immer in die beide Richtungen. Also die mache jetzt net mo. Ne, gut, das heißt, die kann ich ach noch lese. Jo, jo, ah jo, natürlich. Also ich weiß jetzt net, ob Angreife so clever war. So unnerm Strich. Uff der annere Seit hat zumindest so viel geholf, dass mer uff die anner Seit zu der Leiter komme, sonst hätt mer ja durch die Flamme durchgemusst, ne? Ja, aber so richtig durch die Flamme durch hätte mer ja ach net gemusst, ne? Weil die hon ja so Intervall, do hätt mer ja kenne zwischedurch mol durchhupse. So, was machst du? Sehr, sehr löblich. Das is e Schalter. So du ich mir Schalter lobe. Genau so lob ich mir Schalter. Mit so Schalter kann ich ach was anfange. So, net so mit dene ganze annere, wo da nur so Blattförmche hoch und runter geht. Jetzt kenne mer nämlich hier das Item uns schnorre. Kurzbogenblitz plus 1. Uiuiui. So. Aha. Alter, warum hab ich so wenig Energie? Wie geht denn das? Wo hab ich denn die verlor? Ich bin mir fascht sicher, dass ich nix vom Feuer abgekriegt hab irgendwie. Sag mol, kannst du mol stehe bleibe, bitte? Hallo. Das is natürlich schon e ungünstige Position, für gege den zu kämpfe, weil ich kann hier jetzt halt net rückwärts springe, weil ich an die Stachle rinhupse. Was aber vielleicht geh würd, wär hier an der Stell, ne? Ja. Sehr gut. Sehr, sehr gut. Du, mir müsse, glaub ich, wirklich nochmol do hoch ans Leuchtfeuer, weil mir hon nur noch zwei Schlabbertränkche, das is scheiße. Dann kommt zwar der Kerl do wieder, aber das misst mer dann hinkriege. Ohne allzu viel Lebe zu verliere. Aber ich froo mich jetzt wirklich, wo ich ewe so viel Lebe verlor hab. Bin ich schon in die Flamme ringehupst oder was? Oder beim Zurückwärtsspringe in de Stachel? So manchmol wär's halt schon geil, wenn mer irgendwie so, wie soll ich denn sagen, so Feedback hätt. Also wenn die Lebensenergie quasi so uff de letschte 5 Zentimeter is oder 3 Zentimeter, dass dann ach so de Blick so rot wird, ne? Wie mer das so aus de moderne Spiele kennt, wenn de getroff wirst zu oft, ne? Dass de dann diesen rote Blick kriegst. Was geht? Alter, dene Move, der is awwer neu. Der is jetzt halt für dene net so clever. Dene kann er mer zwar emol gewwe, awwer dann is halt Schicht im Schacht. Awwer, ey, der is schon fies gewes, oder? Vorbei. Ei, jetzt hat er mich doch noch getroff. Ach, so war's net gedacht. Nein, jetzt laaft er mir noch hinnerher. Das sin jo ganz neie Marotte. So, komm, dann nemme mer halt e Schlabbertränkche, was soll's. Okay. So. Mir bräuchte halt dringendst. Ach ja, do hinne is dann de Bossgegner wahrscheinlich. Mir bräuchte halt dringend so Lava-, äh, Ring, ne? Boss voraus, ja. Ich weeß halt net, han jo dene Feuerring, hammer noch an. Vielleicht sollt mer wirklich de Feuerring anlosse. Weil so wie das hier aussieht, könnt ich mir vorstelle, dass der schon eher so Feuerschade und Lavaschade macht, ne? Ach, ihr Leit. Ah, ich glaub, ich geh zuerscht mol die Seele ausgewwe. Komm. Das is mir zu heikel. Normalerweise so e bis zwee Level, ja, e bis zwee Level. E bis zwee Level könnt ma eigentlich hinkriege. Mir han hier bestimmt noch e paar Seele im Rucksack. Das is schon scheiße, do mit dene Starle. Kann ma die net aach irgendwie noch so no hinne klappe oder so irgendwie? Naja, ich weeß jo, ma soll jo dann aach net zu viel verlange, ne? Is jo schon mol viel wert, dass se de Feuer-, äh, Gedöns weggemacht han, awwer Ach, weiß ich, do unne war halt aa noch die Truh. Die Truh war do unne jo aa noch. So, mein liebes Mädche, was willst du dann jetzt hon? Plaköcher hammer kään, denk ich. Jawohl. 17. Ah, dann Geschicklichkeit eens hoch. Sin mer bei 18, das heißt, jetzt würde so circa 9000 fehle, ne? Das heißt, wenn mer jetzt ins Inventar gehe, wo is mei Maus? Ah, hier. So, bitte. So, un poppe das, wie viel gibt denn das? Drei, oh, das reicht net. Das kriege mer net uff 9000, ihr Leit. Scheiße. Das is jetzt natürlich ärgerlich. Ja gut, dann Plan B. Mir gewwe die Seele beim Schmied aus un versuche uns do irgendwas zu kaafe. Wissen er, was mer awwer eigentlich aach mache kennt? Mer kennt doch eigentlich aach. Nee, wenn ich die Waffe jetzt mit Finsternis oder so bewirke un dann is die jo anders skaliert, dann skaliert die jo nimmi mit Geschicklichkeit, sondern mit irgendwas annerem. Das losse mer mol vorerscht. Titanit Brocke. Gihon, fossiler Dracheknoche. Ich bin mir halt net sicher, für was die fossile Dracheknoche noch so do sin, ne? Weil so viel Schade macht das Gerät jetzt net, ne? Ich mein, es is jetzt ach noch net hochgelevelt, awwer jetzt, wenn ma sich mol de Base Damage anguckt, dann hammer hier 260. Das wird dann auf 280 gehe bei unserm normale. Wo is denn der eigentlich? Ach, der is nimmi drin, weil der schon komplett hochgelevelt is, ne? Do hammer aber immerhin ohne Verstärkung. Ne, das is Estoc. Wo is dann de normale Dege? Mir hatte doch zwee normale hier. Der hat 115 schon, ohne irgendwie ufgelevelt zu sin, ne? Und der do hat nur 78. Das is irgendwie schon, find ich, wenig. Oh, mir geben nur eens aus. Jetzt koscht die Geschicht halt schon wieder zwee, ne? Ich glaub, das is mir die Geschicht net wert, weil ich jetzt net weiß, für was ich die fossile Dracheknoche vielleicht noch gebrauche kennt. Was mer natürlich mache könnt unter Umständen, wär hier das Ding ufzulevele, ne? De Kurzboge. Mir han aber theoretisch aa noch e Blitzkurzboge. Was hammer noch für welche? Mir han hier noch mehr kriegt. Guck mol, der hat 65, der hat 75, skaliert, die skaliere alle gar mit Geschicklichkeit, ja, aber was is das für Glockenhüterbogen? Drachenreiterbogen. Der Drachereiterboge, der skaliert halt nur D uf Geschicklichkeit oder für B uf Stärke. Do sin mer ja aa ganz gut. Der hat Base Damage 72, ja, dann wär der wär ja eigentlich dann noch mit am beschte, oder? Den level ich jetzt einfach mol uf. Große Titanitscherbe könne mer noch mache, do hammer ja einige. Titanitbrocke. Der skaliert jetzt aber natürlich aa nur mit Stärke, ne? Net mit Geschicklichkeit, das is halt aa wieder bleed. Komm, eener mache mer noch. So, und de Rescht losse mer jetzt mol. Dann könnt mer aber den hier ausrüste, würd ich sage. Ach wenn der net uf Dings skaliert, den hammer jetzt hier ufgelevelt. Ah, ne, pass uf, jetzt hole mer uns noch die Pfeilcher, die mer brauche. Zack. Nö, neue Waffe hat er hier eigentlich net, würd ich sage. So, hammer ach noch schön unser Pfeile mir kaaft, weil die war jetzt ja aa nur noch 200 oder so, das is ja quasi nix, ne? Und jetzt könnt mer hingehe und könnt den Boge hier austausche durch de Mischboge. Hier, Mischbogen plus 7. Der macht dann ach e bissje mehr Schade. Für de Fall der Fälle. So, dann könne mer jetzt quasi wieder zurück. Is nur die Frage, wo mir ewe ware. Wahrscheinlich hier, ne? Schattewald. Das is das. Hier, das mischt wahrscheinlich dann sin, hä? Jo. So, das war's für heit noch emol. Un was war hinner der Eisetür? E Haufe Lava un e Haufe Feinde. Aber so im Große un Ganze hammer die Geschicht jo geklärt. Un dann gucke mer mol, wie's beim nächschte Mol weitergeht. Danke, dass ihr dabei gewesen seid un bis zum nächsten Mal. Ciao.